This message is for Gift Erabo, who works in Prodeco camp in Warri, known as Erabo Mamus on Facebook. Gift Erabo, please leave my husband alone. I have been married to him for 15 years, together for 18 years. We have a child together. You and your mother are trying so hard to destroy the marriage I have built for 15 years slash 18 years now. You and your mother are going from one native doctor to another in order to push me out of my marriage empty-handed. Since I know my husband, he has never ever count 1,500 pounds and give to me that gave birth to his biological child. But somehow he built you a house in Nigeria. He bought you a Toyota Corolla car, iPhone 7. He opened a bakery for your mother in Warri. He buys you clothes from the UK every 2 months. He gave you 3,000 pounds in cash and opened an account for you in Warri and have sent over 10,000 pounds into your account. He bought a phone worth over 250 pounds for your mother. 17th of May, he transferred 5,000 pounds into your account. 20th of May, he transferred 1,500 pounds into your account. 31st of May, he transferred 500 pounds into your account. 2nd of June, 1,500 pounds. 4th of June, 1,500 pounds. 12th of June, 100 pounds. 15th of June, 1,000 pounds. 16th of June, 800 pounds. 16th of June again, 800 pounds. 20th of June, 420 pounds. 20th of June, 420 pounds again. 20th of June, 100 pounds again. 22 of June, 200 pounds. 22 of June again, 500 pounds. 24th of June, 400 pounds. 28th of June, 1,000 pounds. 3rd of July, 1,000 pounds. 3rd of July, 250 pounds. In total, 16,790 pounds in your account. These are the few things I know about. I know he has done a lot more than that for you. 3,000 pounds as well. Gift Erabo. Before And 1,000 pounds. Yes, before in cash. Before he opened this account for you, he transferred Fucking bitch. He transferred 3,000 pounds into his colleague's account to give to you. Then he also gave you 1,000 pounds that he kept for himself in case of emergency. You took that from him. Gift Erabo, Gift Erabo, known as Erabo Mamus on Facebook. Leave my husband alone. Let me speak in the language most people will understand in Nigeria. Gift Erabo, I beg you. Make you leave my husband alone. He get wife. He tell you say he get wife. Your mama sef know say he get wife. But yet, you say na there na you go put your head. You say na another woman husband na you go come take. Gift Erabo. You know my husband for only 1 year. Na he do all these things for you wey I don mention. Me wey know am since 1999. He no buy me car till 2007 when I get belle for am. My belle dey 7 months. Na he come buy car for me. No be even say na better car na he buy for me. Na you wey know am under 1 year, he do all these things for you. You dey go dey take the car dey show off for Facebook. Dey show off for Facebook. Say he buy you car, you and your mama. Una dey celebrate am for Facebook. Una dey happy. Hey, see my car. See, no be you be this? Na you be this for Facebook. So you say my new baby on your Facebook. You dey celebrate car. You see your mama, na dey follow you dey dance. So your mama dey encourage you. Say na another man, another woman husband na you go take. E no dey encourage you make you find your own husband. Gift Erabo, go find your own man. Find your own man, make you build relationship with am. If you wish marry am, na your choice. But leave my own alone. Since I know my husband, he no buy phone for my mama once. He no buy phone for my papa once. Not for any of my family member. My husband never do anything wey e reach 250 pounds give my own family members. How come you, a year ago, na he do all these things for you? He build house for you, he buy car for you, he buy iPhone 7 for you, he open bakery for your mama. Na ordinary hand, na ordinary hand, no be ordinary hand, e no pure. Na your mama, na he be this so wey put hand for head, wear glasses, wey wear red top. Own fake Chanel handbag. Fake Chanel handbag. Your mama na be this so, this woman. You and your mama una dey waka from one TikTok to another on top of my husband head, on top of my head. Una dey try hard make una pursue me comot for the marriage empty handed. No be even say make the man even settle me, make I leave empty handed. Una don try sickness, una don try death. God pass una. Una no strong pass God. God pass una. Bought you a car worth over 2.7 million naira. The car pass 2.7 million. Toyota Corolla. Make anybody go check. Wey he buy for you. Eh? From 17th of May to 3rd of July, na he transfer 16,790 pounds into your account. For what? For what? Eh? On the 3rd of July, he transfer 500,000 naira into your account. For what? He get pikin, he get wife. He no give am that money, come dey give you. My husband no give me that kind money. Even that time wey he take give you that money so, I no get feeding money. I answer for feeding money. Tell me say dem never pay am. Before you come transfer 500 to your account. That one na honourable hand. Gift Irabor, I don waka come out for you. They tell me say you be big witch. Big witch. Anybody no believe me say this girl na witch. Abeg, take her name, go check. Gift Irabor na be her name. Her Facebook name na Irabor Mamus. Go check.